iklan Google, kami bisa menjangkau customer yang paling relevan. Sekarang, kami itu bisa mengirimkan ribuan order. Dihamu damang dainang haanggi pinaribot. Na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tapahibul marohata tapuji matuhata. Maregde mahita sian buku ede nomor 4 ayat sada dohot udutna.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Tung behama pamalosu disaluhut dengan ni uhum ni Jehovah tuau. Suduk konok kudo panginuman parhatuaon tugijang. Jala pajojo wok kudo guar ni Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amani saluhut para sinirohaon. Nungali tatap ho hami bangsomon. Aidang majua ho mga lehon anakmu nasasadai. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa taonon haleaon dohot siap ni bagi. Sahat rodi hao pinarsilang. Saya tupahi hami marhite asini roham. Asa margogo hami. Jala marbenget ni roha songon anak haholongan ni rohami. Liaka si taonon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Marhite-hite hami. Amen. Mari kita. Kangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion. Ima patik na parjolo sahat rodi patik na paupaton. Patik parjolo. Ahudo Jehovah debatam ninna debatata. Lang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik na paduahon. Lang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanonmu, malang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go tunggabe si sobaon manang sioloan, patik na patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhum na dosogot, aka na marsineang di goarna. Patik na paupaton. Ingot hamuma pada diahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulah hamu nasa si ulaunmu.
alay yang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah de batamdoy, dang jadi ho mangula ang go dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangibati hutam. Ay dinonom ari do di topa de bata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai. Ima saatna atong rap mangidogo kumahita tuadopan ni de bata, laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan de bata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amen. Mared de mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo de bata pargogo na suhatudosan. Sitopa nasana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akka nahuula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami na roay. Nang sian pakatyon nami na soture. Rodi pangulyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natamasi tutudo ho na uhum hami ala ni dosa nami alay natarsol-sol bagi dohami nuaing alani asi maroham dihami ale de bata nami ardinggan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say sesa madosa nami salhutna jala suru matod di parbadia tu roha nami be asa tarbayan hami manguloy ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon. Gabi sahat hami tuhanguluan na surasuda.
na pinarbagabagam di akka na porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringo tuhasesan di dosa. Roma hamu tuau, asa mangolu to dimuna nina Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dap-dap, botardo bahenoku songon itak. Nang perara songon abis hasubba, gabe songon hapas domuse. Hasangapon marilibata nargijang. Amen. Marede mahita. Kajahama marsika soring hata ni debatan agabe turpuk epistel di minggu tahun ima natar surat di buku Pesalmen bidu 50 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom di ayat onom rakmahita majahasa anon ujahami masian ayat sada ede sian si asap makuling do debata jala martiting tutanoon sian habis saran tolhas rodi hasudutan. Say naroro debatata jala dang tagamon hohomi bana lijolona api mardilat-dilat jala ronggur nagogo situtu humaliang di ibana. Papunguhamu matuau akan daulat marroha akan marpadan dohot au marhite-hite pilihan rapi sama jahasa. Jadi di bari tahun akar langit mah hati goranna ai apala debatado panguhum sela ima sahatta martua do akan atumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mari demaita.
tahatidak ko mahataha porsyao tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa porsyao di sadok portibyon, ra mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatudosan na tumapalangit do tano. Au porsya di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi sa toli porbadia, at dorak suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana dihaw pinarsilang, na tua tuban watoro dun ditanom, na mulak mangolo diari patuluhon, na manaik di surgo, lahudul tu siyamu debata Jehovah, amanai pargogo na suhatulosani, di simay bana pay mamulak so tutanoon, manguhumi halat na mangolo do na mate. Au porsea di toli porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akka na badia, doho dihasesan di dosa, doho dihatay na madok, mula mangolo do sogot daging nyala ng mate, doho diangoluan na surasuda. Amin. Tabigema korpujian sian punguan inahana. Tabigema titing na maragam di huriata. Horas. Titing Minggu 11 Februari 2024. Sada Romawi Goarni Minggu. Goarni Minggu sadarion ima Minggu estomihi. Lapatanna
Saihoma gabe pertano batu aku. Doho topi minggu, Yesus do anak di debata, tangihon hamuma ibana. Dua Romawi, titing nomor ragam. Nomor sada. Pertangyangan pamuhai ulaun kategorial dohot pertangyangan week tahun 2024 di hari Kamis tanggal 15 Februari 2024 di Patupa Huriat Tado. Pertangyangan pamuhai ulaun kategorial dohot pertangyangan week tahun 2024 memuka pukul 10 siang WIB maringana di gereja. Di pangidohon ma tusude ruas dohot pangula ni huria maddohoti ulauni. Dua pabohalion calon situa. Hari Jumat tanggal 10 Februari 2024 pukul 10 WIB di Patupa mamuse pabohalio tusude calon situa maringana di sopo saroha. Obartusi pinangido ma tu salhut calon situa asa maddohoti pabohalioni. Tolu pangapuliot ni parhalado. Di hari Jumat tanggal 10 Februari 2024 dung sidung sermon parhalado maringana di Soposaroha. Di Patupa do pangapulion parhalado tu keluarga. Situa Bernat Sinaga inang baru sidabutar week 20 B situa Retno Manulang inang baru Lubabatu week 4 C calon situa Rianto Simatupang inang baru Siregar week 20 dipanggil tu sudah parhalado asa ria maddohoti ulauni. 4 tim multimedia. Nah di hari Kamis tanggal 2 pukul Februari 2024 nunga di Patupa Bonataud dohot serah terima pengurus tim multimedia HKBP Tangerang Kota sian situaan di siahan tu situa hoga Simanjuta. 5 pembubaran panitia Natal Remaja Naposo tahun 2020. Nah di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2024 nunga di Patupa pembubaran panitia Natal Remaja dohot Naposo tahun 2020 maringana di Sopo Saroha HKBP Tangerang Kota. Dari Minggu tanggal 10 sada Februari 2024 disagihot do snack kopi dohot teh sian panitia Natal seksi Natal Remaja dohot Naposo di Pitu Haruar sian gereja. Onom doa bersama Naposo HKBP Tangerang Kota. Sedarion Minggu tanggal 10 sada Februari 2024 memuka pukul 10 tolui maringana di Sopo Saroha di Patupa seksi pemuda doa bersama bagi pelaksanaan pemilu raya 2024. Dipanggil tu sudina Poso HKBP Tangerang Kota laho maddohoti ulauni. Itu PA gabungan seksi remaja dohot Naposo. Di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2024 pukul 10.30 WIB di Patupa do PA gabungan seksi remaja dohot Naposo maringanan di Sopo Saroha. Obartusi tu itingon ipangidohom ma tu sude parguru malua remaja dohot Naposo laho maddohoti ulauni. Walu ruas parguru mamuka sadarion Minggu tanggal 10 sada Februari 2024 nungagabe ruas parguru di HKBP Tangerang Kota keluarga Amang Simon Toman Panusunan Manurung inang Deviana
Tari sinaga dohot sahalak yanakkon na maringanan di kluster Sanur Blok A9 nomor 12 Simpruk di Poris Kecamatan Batu Ceper Wik Walu. Sia ucapan selamat full timer perhalado dohot sudir ruas ni Huria Pasahaton. Selamat ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun perbogason. Tusude ruas ni Huria na marulang tahun di bagasan mingguan. Ang giat ma gajang umur ipas pamatang jala toguha porsiawan di bagasan Tuhani. B. Tusude akaruas na di bagasan parsahiton. Ang giat ma dilewat Tuhatta hahipason. Songoni matik ting di minggut ta sadarion dia katiting naso di jahawan hami boy mata jaha di buku acara digital mulu adongak kana hurang takas di panuratono dohot di pajahon boy do di patakas tu parhlalo di wiktabe manang tu sekretaris ni gerejata di tiki jam kerja saya di pasu-pasu tu hatta ma pakubasion ni huriata Yala di pasu-pasu nang parhalado dohot ruas laho patu paho nak kaulahon ni Huria. Bain sangap di goar di Tuhatta. Horas. Tabigema korpujian sian punguan ina Kamis.
tapasahat ma piliata naumuli tutuhata ima pilihan sada A dohot sada B uhut ma mareddehita sial buku ede nomor 573 ayat sada dohot udukna.
dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhukna. Hatani debata jamita di minggu estomihi. Debatado partano batuatta sadarion natar surat di Evangelium Markus bidusia ayat 2 sahatu ayat sia sonoma didok disi. Dungi salpu onomari diarahot Yesus masih Petrus, si Jakobus, dohot si Johannes. Ditogihom manasida nakok tu sada doluk natibbo. Tu nasuhi holan nasida. Gabe mubama rupana di ida nasida. Gabe marsillam ma akka ulusna. Bottar sahali. Nasodapo botoon ni panucci di tanoon mabahen bottar songoni. Dungi di ida nasida ma si Elia rap dohot si Musa. Nama katai do nasida dohot Yesus. Jadi di dok si Petrus ma makulingi Yesus. Guru, dengan nai dison. Upauli hami ma dison sopo-sopo tolu. Sada diho, sada di si Musa, sada di si Elia. Aidang diboto nanidok nai. Ai tung hatahutan situtudo nasida. Kala Roma obbun sada mangalinggomi nasida. Laos makuling masoara sian bagasan obbuni didokma. Odo anak haholongakku. Tangihok kamuma ibana. Alai dinamanaili nasida dang agiai si bedi ida. Tasada Yesus do akup nasida. Jadi lautuat sian doloki di popai manasida unang di pajojor nani ida nasida itu halak. Ia sojolo hehe anak nijolmai sian namate. Ido sahatna. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar itu hatta Yesus Kristus. Ibidualu ni turpukon Markuson nung nga di pabua-bua Yesus namasa si taonon tuibana. Di pabua-bua tu akasisian nai termasuk tu si Petrus. Alaidak terjalo rohani si Petrus masa hapor suhon si taonon tu Yesus. Gabe di sol-soli ibana ma Yesus. Lapatan na takuripu ikot si taonomi hape pinardongak ko ni hutok ko naikon parmonang-monang do sonang dang jadi taonom muna porsu. Dala akan namangi hutok ko ikot sonang ma. Ido di husipon, ido di dok. Ubahen nagabe di picang Yesus si Petrus dihatahom ma nang tuaka sisian na asing lao maho ne bolis ai na di portibiot do hape di mata hokko dang na di debata no aing di biddu siaon marsangap debata marsangap Tuhatta Yesus. Dala tung takas do panidangion ni sisean na binuan ni Yesus tudoloki. Dengan nai dison.
amang inang diupama Batak, diupasa Batak di dok sonon. Unang ala tongki pitor binodut, unang ala payet pitor binolokkon. Kebetulan molo nyalang unang pitor niutahon molo payet ido maksudna. Jangan karena manis terus ditelan, karena pahit terus dibuang. Pola dibereng si Petrus haulion ni namasai marsaksak didok nak kiringan dang adok tudusan na bahenon ni panutsi mabebotar songoni. Desumali do botar na do ulina makatahatai dibereng nasida Yesus dohot si Musa dohot si Elia. Tentu hinauli hinadengkan na ni ida nasidai ido mabain terkait roha nasida apa jongjong ma tulu inganan dison sada di ho sada di si Elia sada di si Musa pikiran na songoni na mga tungadol doy ala dibereng nasida hinauli nai badisiman yan nasida terus. Amang inang adong aku moto manang nokya tabigio adong ma sahalak pertani napugos adong hodana nauli nabotar kasadaido hodana di paridi di suri di buluna di leon sigagatonna na denggat-denggan baga mahudai di sadatiki Roma nanaing manuhor ditawar ma hudanai macayarga alay dangolo petani na pugo si Manggadis dungi di ari na mangihut na mago mahuday aktari dabe Roma akadongan na madok tu petani na pugusi loak na iho out sugari ma oloho Manggadisi tu panuhori ngama morazokko inna alai ahamaridok dongan unang alama satu au songoni di paluak kamu au naoto au manang harugian ni diau au ginadis gabe pangomoan belum tentu dang mga puliro dungi kemudian Roma muse hodanai nga dibuat dongan na opat hoda liar gabe 5 mahoday dungi Roma akkadongan nai madapot tu bah gabe tabba hodam nalaudo HP tu tobakan gabe dibuan akka hodana liar gabe tabba hodam minna. Jadi manis jangan terus ditelan. Ipe puji-pujian ini dang boy rodisi taida ma unang ala dapota nau dipuji hamu sogut molo marsa kau di salahok kamu dungi dilatik anak nama anak muda hoda naupati asagabe jinak asagabe ringgan tapi inasopan dagaman
madabu ma anak nai siak kodai ponggol ma pakna. Roma musedongan nai ama asini rohai diho ngagabe ma ponggol pak ni anak mi anani hodai. Jadi molotonggi unang Peter binodut pait unang sinulak manang niutahon. Teguh do haporseaon pakilalaan ni petani na pogosi. Aidang ay sipata dang say siat turoha pabahenan ni debata. Ido dihanguluhon. Dungi dang leling nai Roma paretta. Nasa aka anak muda ikodohok marporang ina. Dang dohok bianak nai ala ngama ponggol pakna. Dungi Roma akadongan nai. Martua huda bah. Anak konami nalau marporangi gugur do. Mate. Tapi anakmu mangulu. Ay subui dohok marporang ala cacat. Napae do narotu amatai supetani i. Alai dibalik ni napaeti ada rencana Tuhan yang manis. Tarsongonima si Petrus ala dibering tabu pacongcok kai matulu pernibana. Dang di boto ahado sakap ni Yesus ubahen dipatuduhon nama saya. Tapi sebelum niturpukong nunga di Papua na marsitaonon ibana. Ay Jesus do haguguk ni patik. Jesus do manggohi nasa hata ni anurirang na sinurirakon na. Bahwa debata di bagasan Yesus Kristus ido biru-biru ni debata. Ido parholong. Ido manobus makokop dolma siad dosa hamatea. Alani ido, alani dosa do, alani hatakangon, ala pangalausion ni jolma do, gabe mardosa jolmai, jaladang domu be jolma do hot debata, ikok kamatian nama. Alai borhat sian asini roha, Allah merasa iba asi marohana. Jadi molo rasa iba berhat asini roha sian sunai desis sian roha perbagasanon dang menghitung untung rugi di sini. Malah pengorbanan do. Ido nama kokok, ido asini roha nama rujahan tuhatan di mata. Dang alani hina denggan nila gutta. Dang alani hauliotta. Roi ibana tu portibion makokopita. Marsitaonon ibana. Alai gabe parhiteat do haroroni Jesusi. Manobut cita sian nasa dosa. Jalaganuk naporsea taruli hanguluan namanoktong sugut. Dari ngolu nama noktong sogotido na pinataridahon ni Jesus di doloki tu si Simon Petrus Yakobus dohot tu si Johannesi. Ima gobaran ni ngolu ni akana porsea sogot. Naung mate nama ngolu dope. Ainon nama sogot tu habang sanay. Makata-hatai madi banua gijang uli sonang, uli nai, denggan nai, tabo nai, ima panidangion ni sisiani. Naing ditai nasida dope hagiot ni daging tu Jesus hu pajong madi hamunin na. Naing dope ditai Jesus tungolu portibi na mangilason.
HP Jesus pataridahong ngulu na manok tengdo inganan niya kana porsea. Ditarik mundur. Ido ubahenna, ido tu si seanai, dung mulak siani, di popai, di ayak sia naking, unang di pabua-bua tunatoro, tuhalak. Molo diorai unang di pabua-bua, bukan berarti kohom manangso. Alai pikiri jo, bereng ihuton, dalani. Ay ternyata nasa dalan na pinatupan ni Yesus lempang, lurus, bukan berarti orang yang berjalan di situ lebih cepat sampai ke tujuan. Belum tentu. Manang halak namardalan di si murama dalanan na. Dangadong besi betul-betul, dangadong besi ruhap-ruhap, dangadong besi tuat dohok nakok. Belum tentu. Alaina pasti molonunga dalan na nilehon ni Tuhan itu hita dalan atta, pasti itu yang terbaik dari jalan-jalan lain. Maol manang murah, liling sahat manang hatok, yang pasti itu jalan terbaik buat Tuhan diberikan kepada orang-orang percaya. Kita makamang inang mamereng, madadap kita ahado akadalan nong tadalani, dalan ni debatadoi tanunuti tadalani. Belum tentu mulus dalam perjulus sahat. Alai pasti itu adalah jalan Tuhan. Unang mencari, unang bosan, unang madiliho madalani dalamnya. Itu dalammu, ilihot debata. Unang dalani naso dalammu. Akas jalani, unang pitor nekatop sahat. Pakilalaan nekatop sahat, tujuan, apa yang dibulus dalam tidak mungkin. Ido ubay na dioray, unang pabua-bua tunatoro, unang pitor na uli-uli di hilala, kabunay sonang nay, mulumang ihutod Jesus inna, hape sebelum sahat tu sebelum tentu, pitor hasonangani, sahat tu hita, untuk mencapai keindahan sonang nay, nauli nay, udang do akka perjuangan, udang do naikon siboluson. Amang inang turpuk taon manotopon hidop naking tungro suara siap banua gijang tangi hok kamuma ibana. Adong do parasingan ni suara ni debata menyatakan bahwa Kristus itu adalah anak Tuhan di sekitar di ibana di Sungai Jordan. Nunga di Papua di si na anak ni debatado hita. Alai adong do parasingan na tu suara nadi doloki ima nadi turpukon. Marasing do paddohani. Molo ditiki padidioni sada paddohan na mangodolhon hadirion ni Jesus na anak ni debata. Laos ibana do anak haholongani. Kala didok odo anakku haholongani, halomuan ni rohakku do ibana. Jadi dangadong bekiraguan, Yesus do anak ni debata, halomuan ni debata. Molo diturpukon, odo anak haholongaku, tangi hok kamu ma ibana. Jadi hita nuang marhite turpukon, manangi hoddo ditugihon. Tangi hok kamu ma, naksosiat turoha, hapor siaonido madungdung namaol taat tusi bahwa apa yang dikatakan Tuhan, disuruhkan Tuhan itu adalah kebenaran. Angoluat doi, pasu-pasu doi, manang maul peta hilala, manang daksiat turohatta nanidok ni Jesusi. Hapor siaima ada yang lebih baik
lebih indah sian nata ado pinuai. Tihas do, cacak do, anak sasada mapongkol pakna. Jalaro portibion ditinggang yamanga sini rohai diho, mapongkol paknya nak mualani hudamina. Alai di balik ni adong mana masa ba martua hopuang. Si tahun nami sudah kami masih tahun HP ho malu asian si tahun onina itu. Kadang tidak masuk akal. Ahana masa tu hita iha porsuhon. Alai di balik ni asal marhabeng etok kita jala di bagasan hapor siaon nama si hohot. Karena kita berjalan di jalan Tuhan itu jangan ragu. Di ujung jalan itu ada kebaikan, kebenaran, menjadi berkat dan kebahagiaan ulup-ulup di hita akan aporsea. Alani akan menginang tatangi homma jala taulah homma hata di debata. Amin martani yang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam. Gabe bohal nami mai madalani dalan nami salilik kami di tanoon. Hornop manang marbutul-butul. Tepek manang daw. Mologugu nasyakko hami madalani na pinatudumi dalanan nami. Say nasahat do hami rodi ujung. Dalataruli lasni roha. Marhiti akka bagabagam. Taruli hasonangan sugut. Songon na pinataridam. Di duluk tu akka sisyamu. Nakpe ragam sitaonon. Dibolus so nang binolus ni akka na porsea diho. Di ujung na sonang tinggan uli di ari sogoti. Ganup akka na porsea. Asataruli di ngolu na manoktongi. Say manaham masaliling di portibion. Ahape nani adopan na. Toktong marguguyhot tuho. Tuhoma di sadehon daging todina. Unang tinggang, unang tartuktuk. Alay buy dipuhuti dalani. Sahat rodi ujung ningoluna. Setia porsea tuho. Pasu-pasu mahuriam. HKBP khusus na Tangerang Kota. Namek rodi nama gudang. Sahat tuhoma daging todi nasi dabe. Manang di dia maringan mangula ulaun nabe. Toktong maho manupak. Mangalehon hahipason. Mamasu-masu nasana niula nasida. Akka naribagasan parsahiton. Daoni matuhan. Pasu-pasu nasa ubat. Akka na mapugos ala ni maul ni dapot ni ulaon. Say homa na patududalan dinasida asa adong ngulu si ganupari. Kaksongoni akayanak kon nami na dibagasan parsikolaan nabi. Homa marhite toddim mangalehon tod di haringgason marsiajar. Urju manangihon akapoda. Asagabe anak nahasea nasida sogut. Dijolo nami lumobi dijolom. Ali Tuhan hutangnya kok kami. Di hari Rabu tanggal 14 Februari. Marpesta demokrasi do pangsonanyo. Tuhoma hupasahat kami ulaoni. Padauma nasamara, pangkaori, lehon hasitongan, asaburju sude akka panitia, dohot narotusi, di bagasan hasitonganmu, laho mangalehon suara nabe, hobbartu panuturyommu, hobbartu pangajaryommu, marhite todimi. Argugoy manasa panitia. Kaksongoni nang akka
aparat keamanan na majagahon hasonangan nami ay homa manorangi roha pikiran na sida lehong gogo sadana sida di bagasan holong nasyakkoy so patujuluhon gogo alay pajuluhon dame holong nasyakko. Tuhan, saya jujui mahami naung taluk mangalehon suara nabe asa unang diului losokna ro tu TPS. Dongani ma nasida todimima manurgasi asa marharing gason. Waksonima nang sian tonga-tonga ni huriam na mangalului na dohot calon legislatif ay homa na madongani manang mangalehon hatuguon ni pakirimon di nasida. Patulus ma sakap nasida. Alay rohamma. Lomo ni rohamma nasaut di nasida be. Alani Tuhan marsangak maho. Marhiti akaulaon nami. Marhite negara nami. Marhite huriam tutiki naneng roh. Ali Tuhan, kurasi mahami sian ragam ni dosa nami. Asa panean hami di hanguluan sugoti. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin. Marede mahita uhud papungu pelian paduahon.
tatangyak kom mapeleata. Alede bata ama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dengkan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pelean nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhaseak kami peleanon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asa lam hutadahami godang nisi lehom-lehom mi tuhami. Asa lam gergir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magoarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim.